Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. တဆယ်ခါသော ပရိတ်တရားတော် မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānussaraṇena bhayaṃ na liṅgepi pāṇino parittaṃ paṭiggaṇhanti bhūmiyā viya sabbadā. Sabbupaddavajramarakasorādisambhavā gaṇā nānāsambuddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Pubbakā pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosī. Atha kho bhikkhave cakkhū devānāmito deve sāvatiṃsayā āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ bhayaṃ vā uppajjeyya, bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mā maṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayantā, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so bhayassati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha passa parissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, passa parissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so bhayassati. No ce passa parissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so bhayassati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, isānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so bhayassati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamītassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, passa parissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, isānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so bhayathāpi nopi bhayatha. Taṃ kissa hetu? Cakkhū hi bhikkhave devānamīto avītarāgo avītadoso avītamoho bhiyū ca me uttarāti palāyati. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mā maṃ hi vo bhikkhave nussarantā, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattā vā lomahaṃso vā, so bhayassati. No ce maṃ nussareyyātha, atha dhammaṃ Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ hi vo bhikkhave anuttaratāyaṃ bhogaivasariyaṃ vā sampītato vā lomampo vā so piyyasati, taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru asamminoddhati appalājiti. Idaṃ voca bhagavā. Idaṃ vatvāna bhagavato aṭṭhapādaṃ etadavoca satthā. Araññehi rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhu anussarekasambuddhaṃ parantumāgaṇottiyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokasetaṃnāya samaṇadhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhu abyāpajjho vā samaṇānaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. တဇ္ဈဂ္ဂသုတ် ပရိတ်တရားတော် မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānussaraṇena bhayā liṅgepi pāṇino patiṭṭhāsi paṭiggacchanti bhūmiyā viya sabbadā. Sabbupaddavajjharaṃmārārigasorādisambhavagaṇā buddhānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Purāpubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave cakkhū devānāmido deve tāvatiṃsā āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ bhayaṃ vā uppajjeyya, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayantha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, isānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamidassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, isānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so bhayathāpi nopi bhayetha. Taṃ kissa hetu? Cakkhū hi bhikkhave devānamido avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāti palāyīti. Evañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno su sato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pubbakiccaṃ vassāmi, tattha vā lomaso vā hasso viriyasseti. Dusiyamanussareyyattha, atha dhammanussareyyattha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pubbakiccaṃ vassāmi, tattha vā lomaso vā hasso viriyasseti. Dusidhammanussareyyattha, atha saṅghanussareyyattha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ pubbakiccaṃ vassāmi, tattha vā lomaso vā hasso viriyasseti. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhiṇho asapphiṇuddhāti aparājitaṃ. Idamavoca bhagavā. Idha vartamānā bhikkhū aṭṭhaparājitā dvādasaṃ satthā araññehi rukkhamūle vā suññāgāre vā bhikkhū anussaretha sambuddhaṃ, parantumāganussiyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokasyettha nāyasmantā; dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ; atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettamuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhū payāvassāmi, tattha vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. တဆယ်ခါသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yatthānūkaraṇena bhiyantaliṅgepi pāṇino padakkhiṇaṃ paṭicchantī bhūmiyā viya sabbadā. Sabbupaddavajramarakasorādisambhavā gaṇā nānāsamuttanaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Puthā pubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamīto deve tāvatiṃsā āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ bhayaṃ vā uppajjeyya, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mama hi vo dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati byāvassāmi, tattha vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati byāvassāmi, tattha vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati byāvassāmi, tattha vā lomahaṃso vā so vihessati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, Idaṃ sannaddha ativarasāda tissagga ullokeyyātha. Yaṃ vo siriṃ vā samidaṭṭhaṃ vā lomahasso vā so bhiyyatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānaṃ pīṇassa tissagga ullokeyyātha. Pajāpatissa vā ativarasāda tissagga ullokeyyātha. Idaṃ sannaddha vā ativarasāda tissagga ullokeyyātha. Yaṃ vo siriṃ vā samidaṭṭhaṃ vā lomahasso vā so pīḷayethāpi nopi pīḷayetha, taṃ kissa hetu? Te kho hi bhikkhave devānaṃ pīḷo avītarāgo avītadoso avītamoho bhiyyo samiṃ uṭṭhāyīti palāyīti. Esā kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sacchetummhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahasso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyathā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ vo siriṃ vā samidaṭṭhaṃ vā lomahasso vā so bhiyyatīti. No ce mamanuttareyyathā, atha tammamanuttareyyathā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ vo siriṃ vā samidaṭṭhaṃ vā lomahasso vā so bhiyyatīti. No ce tammamanuttareyyathā, atha saṅghamanuttareyyathā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ vo siriṃ vā samidaṭṭhaṃ vā lomahasso vā so bhiyyatīti, taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhiru acchambhī anuṭṭhāyīti apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idamavoca bhagavā. Sugato aṭṭhapāyī dosa tathā araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhū anussarena sambuddhaṃ parantumāganusiyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokacetanáya samaṇattha, dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhū bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahasso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dhajaggasu parittayā တို့မြတ်ကြီး Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yatthānuggaṇena byāharaliṅgepi pāṇino panidaṃ paṭicchadati bhūmiyā viya sabbadā. Sabbupaddavajramarakasorādisambhavā gaṇanānaṃ ca buddhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Purāpubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahoti. Atha kho bhikkhave teko devānamindo devasūto āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅghamāgatānaṃ bhayaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā asammikkhantavā lomahaṃso vāmameva tasmiṃ samaye tacchakā ullokeyyāthaṃ. Mama hi vo tacchakā ullokayantā yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce me tacchakā ullokeyyātha aṭṭhapāsā paṭiccā devarājassa, tacchakā ullokeyyātha pāsā paṭiccā devarājassa, tacchakā ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce pāsā paṭiccā devarājassa, tacchakā ullokeyyātha aṭṭha varuṇassa devarājassa, tacchakā ullokeyyātha varuṇassa hi vo devarājassa, tacchakā ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce varuṇassa devarājassa, tacchakā ullokeyyātha isānassa devarājassa, tacchakā ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakā ullokeyyātha pāsā paṭiccā vā devarājassa, tacchakā ullokeyyātha isānassa vā devarājassa, tacchakā ullokeyyātha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayathāpi nopi bhayatha. Taṃ kissa hetu? Teko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhiyyo sāme uṭṭhāyati palāyatīti. Esā kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anussarantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce māmānussareyyātha, atha dhammānussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. No ce dhammānussareyyātha, atha saṅghānussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarantaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso vā so bhayassati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhiyo asambhīno uṭṭhāyati apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato aṭṭhapāyī tato avoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhū anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokacetanáya samaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhū, bhayaṃ vā sammiñjitaṃ vā lomahaṃso na hessati. Tacchakasuttaṃ niṭṭhitaṃ.